Kaphā atam hiwui vang Kasā Akhava Varivarali ningshilāka. Kala matailāk eina Doctor Minthingli meeting khangarum hi ringphai. Kha aja ringphāmeikap kaji thāda kathei, awui actor chili i mamathāmirarmara. Chi iwui, i ringphālāk haira thāda, thohaira iwui vang kha. Chi mamaraikhavai sāra i. Kala mamaraimara da phaninga, iwui ningli. Ara ithumna theikaja, achonthang Tangkhul Long eina ishiwui Hamhunpa chi khararhaowa, khiwui vang, lui thari kasunli khararhaowa. Ang? Burmawui lui thari, Indiawui lui thari, mangacheipaimako. Chieina makānngarokmana. Chithāda sāda, India eina Naganao hi lui thari akha sāya. Lui thari chi three seven C da hoko. Lui thari hi 371C article hina kahāngpava, o, Nagawui khaleili India mazangpaimara. Nagawui kaphung India maropaimara. Meiteila maropaimara. Hithāda hi ithumli makākhammi kahaidala. Chieina apong akha eina hāngsa jiakha, Article 371C hiya John 3:16 kathāna. Bible song eina hāngki jiakha, ithumli makānmi sāra hina. Nava employee kaphā chitharanlila nawui vang quota leilu kho, 371C na ret mihaira. Ang? Nava nawui shim kala nawui lui na kharda protect sākhuilu. Chithāda atamwui eina aja rāshungda kaphungwui ngarei khamayon hi Meiteinaobingna marokapai, Indiana marokapai hi 371C na nawo. Article hi china arui pāshokki kajina. Kha khiwui vang eina hikathā article akha 371C da 1972 eina zatphok kahai hi. Chithāda zatlala khiwui vang eina Meiteinaona reisangmei kahai khala? Khiwui vang khala chi? Khiwui vang khala thāda, khiwui vang eina reisangmei kahai khala? Akhana ngahānkāmilu cho. Athumva ngarei maropaimana, ithum maropai. Town li pampai. Awui kayāng china pamlaga chira yormihaipai. Pangshap chi iwuili khaleina. Kha khiwui vang eina ana sāngmei kahai, reimei kahai? Chi akhana ngahānkā cho, mangahānkāakha Rector kasā khamatui saklāka wo. Act reikahai vangna. Khi act khala chi. Mi akha teri ko hipa hi. Ningshire, masungphok haira thāda. Teomeikha. Khi act na khala jida. Arui act china ra. Arui special provision, Article 371C na kahāngna kaphungnaowui, tang, kaphungnaobingwui ngateihāng eina election sālaga, chili kakābing chiwui shim akha leira, assembly hall ra, assembly chi, assembly zangpai khavai athumli Hill Area Committee da hora kajina. Committee jiakha athumli assembly majimako. Committee akha semra. Tang? Athumna, athumwui ningkachāng law chi semkhuipaira. Semkhuira. Athum maningla, Meiteinaona, kala Modi government na masempaimana. Hili kahāngna hi. 371C hina. Kala kaphungnaobingwui kashok kazang, kum kachida administration hi, report hi governor li mira. Governor na president li mira. Ithumwui report tang. Chieina president na kasak khare chitharanli executive action na zangda direct kaphungnaobingwui vang phākhavai chi ana order shokpaira. Which means this is as good as president rule da. Direct president na ithumli interfere sākapaina. Kaji ram mihaira. Thālala athumna khiwui vang reisangmei kahai khala kaji chi. Arui thāda ana kahāng chi mashunghaira da khuihaosa, kha teomeikha khi act leihaoda, kathāhaoda ithumli athumna reisangmei kahai khala. Nala theida lei hāngcho, khi act khala. Ili hānglu jire. Aida mayā ana kasoi i mayāphungra. I hāngphung i taora. Athumna MLA chungmei kahaina maningmana. Iwui katheili chang. Athumna governor wui kayāngli pam kahaina maningmakho. Athumna pheisā chungmeida samphang kahaila maningmana. Dang, themmei kahaila maningmana. Kha athumna act akha lei. Act chi Municipality Act 1995 hoi. Municipality Act leihaoda athumna khi hāngra. Act hiwui vang shim sāmilu. Hina hi. Act hiwui vang building sāmilu jihaoda athumva. Then Municipality Act hiwui chairman, secretary, peon na sangmilu. Dang? Chi, ara, peon sangmilu, maningmara, secretary sangmilu, chi, employee rākahai da chi, act na di chi. Then athumna khi hāngli, athumbingwui ot kasāwui sitting allowance milu, jiluira. Municipality wui chang, municipality hiwui touring allowance milu, miluira ya. Ara athumna khi hāngra. Municipality hi ithumli mihaira. Shongfa sākhavai 50 crores governor. Hina pai. Athum mapomana. Naoshinaobingna asāvali, cho, lumashanmida ili zā khuirāmilu majimada. Ili thakta nawui anu chi mimanglu jinda. Thakta khuirālu jinda jira pai. Right akha leihaora, mashun akha leihaora. Chiwui vang eina Meiteinaona kathā. Governor li, dang? Demand for grant, 50 crores. Hina, mapomda athumva, act chi ungshung khavai khamina. Meiteinaoli khami maningla, kha act chiwui thirda, shongfa sākhavai 50 crores mihaira. Ai, electricity hi ithumwui taida. Hi 20 crores. Jihaira, jira miluiphungra. Mai, mira ya kasāda. Hina hi. Chithāda sāda ara, pheisā rāhaira, reikasang rāhaira, maningmara. Employee rāhaira. Kala chingri kahaira rāhaora, khiwui vang law leihaora. Act leihaora. Soso, ithumna praman sāda khamang hāngga. Ithumwui MLA bingli kahāngva. ML, L stand for legislative kajina. Law semlu kaji kho. Law semlu kuphai kapiao throughout. Awui ot akha maleimana. Machi yaokhuira awui ot maningmana. Sugar yaokhuira awui ot maningmana. Development khuirākhuira awui ot maningmana. Awui otva. Awui otva. Law semlu himangda. Chieina ana praman sāda. Ithumwui MLA bingli law semkhavai mihaira. Chiwui ngachaili land, forest, village authority hi zangserda khaleina. Athumna 1972 li mikahai chi. Semhai sāsi kaja. Dang? Kathāra. Forest Act semhao. Chithākha kaphungwui Forest, Manipur Forest, within bracket, Hill Areas Act da semhaiakha, kaphungwui district tharā khalei hili forest officer tharā leihaira. Maning, mihaira chang. Forest officer tharā thāda leikahaina chi, mapora mikahaina chi. Act chi leihaosi kaja, forest office wui head clerk tharā leiluira. Dang, LDC tharā leiluira. Kaphungli. District tharā hili peon tharā. Maningmara. District tharā hili chowkidar tharā. Thāda rākahaina chi. Athum tolop zāra. Allowance samphangra. Chieina ngasoda ara forest bingli na khi hāngna, Forest Act leihaira governor. Ara forest hi ithumwui guard haiphungli tai. Maningmara, Sangkhu, Koirang, Pharu kazatda pamna. Chieina forest guard hi district kachida hangphangāva kachunghaora jisāla, forest guard hi makuri masuitāpaimara. Milu jiakha miphungra, guard miphung in the forest guard. Chieina athumna hānglu de. Ya Governor, Manipur forest hi kayākha hakkhala mayangrang de, survey masāranga. Ji. Chieina ithumli survey sāngasakmilu. Chiwui vang, rang, surveyor 500 milu. Miphung in the. Surveyor mamiakha Forest Act kharewui darkar masāmana, Governor na theoda. Forest guard mira, rang. Chili pheisā chi rākajina wo. Chieina khi hānglu, ta forest hili kashok kazang tarākha leira. Hi ithumna check sākhavai, check post akha hairama. Chi, check post hi, nana khani haingahailu, kathum ngahaihailu, thāda. Governor iramli tharuk haira, haipai. Darkar kasā thiru da, ngasunli akha, ngayāli akha hailu ko. Rang, forest guard. Gate kachida haihaora de. Chiwui pheisā chi, kaphungnaona shichinni. Forest hi, Meiteina mashichinpaimana, khipāna hāng, 371C na hāng. Hithākha chi, pheisā rihaira, employee rihaira, rang, hakkasang rihaira, chingri rihaira. Chithāki kajina. Chiwui vang eina, arui ithumna theikaji athang, ithumwui Nagaland li, mi thāda mati sāthat haira. Rang AFSPA da 1958 li kashok ko. Khiwuivang sāthatda, masāthatlanglakha act semkahaina da, sāthatpai khavai. AFSPA Act khuishokkahaina. Ningkhamaongbingli sāthatpai, kuphaora. Chiwui chi sākathatna wo, act na risonki kajina. Act na riki kajina wo. Chithāda sāda, ithumna Genesis li pāsi kaja. Rang, Egypt li zāmrei rāhaora kaji chitharanli, Joseph china maringshi khavai, sāngkhavai, safe sākhavai, ain akha khuishokana, policy akha khuishoka wo. Chi pākha da i matakhak. Athumwui mā chi chungna haida masānarmana jida, Bible chi kakapik kakak thākharam themli. Kha Bible da makapikrapai da masānarmana si. Mā chi. Chi, chiyākha ringkashi apam chili chithāda wankapai chi, policy chi, rule akha chiwui arungli sāngkhuipai. Hina rule akha hina rira, act akha hina rira, kachili kahāng sāna chi. Chithākhavai MLA kaji khangavāna. Chieina MLA bing hinava, khi sāra, naleiwui law semhaosi kaja. MLA bing hina, khawui village wui semhaosi kaja. Rang? MLA bing hina social custom, nawui protect sākhavai semhaosi kaja. Nathumwui kachon khamathā hila, aman tarākha vāhaowa, compulsory sāngasakpai hithā hi. Nawui rule china semlu da, athumna semmihaosi kaja. Arui District Council theichang yaruina theisāda leira. District Council hi Manipur Parliament na semkhamina. Ithumna semkhami maning ko. Ithum khipānakha mapoma ko. Kha District Council Act leihaoda district tharuk hili chairman leihaira. Rang? Athumwui tolop leihaira. District Council wui pipeline hi mang eina kaphungnao kharing de. Only one pipeline. Kha Meiteinaova Zilla Parishad wui pipeline akha, rang? Panchayati Raj wui akha, municipality wui akha, ashi pipeline mati leida leira, chimang leira. Chiwui eina tara kaung sāhaoda athumva katheng mangvā jina. Chieina ithumna MLA bingna reikasang maphāpaimana. Reikasang phāra kaji pāli ot mamiki jina. Kathāda reisangki do. Act makhuirālaga reikasang chi is a corruption. Backdoor. Khanukshong eina reikasang phāpaimana. Chieina kha reikasang chi rāphalungkahaina. Act chi ringsoraora thāda. Chiwui vangna act semlu kajibing chili, i act semra kaji khamatui khare hailala ithum MLA bingna. Chi matuiakha arui ot mira, ili kahāngna chi. Ina nathumli compare masāpaimana. I cannot compare them to do so. If you refuse to understand, means maleiluimana. Kha iya, Iya law semra kaji mili mingasakngai nathumlila. Kha MLA bing ina khanganāli, law semra kaji mazanglāk jidalei, aja khamatuilila. Aja khamatuibingli mazanglākmana. Ayala ojāli sāngwui eina sida aja rāshungda mamatuilākmana. Iwui katheili, kakhanang tuina hi, khipānakha chārum sāngmana hiwui vang. Ha? Okathui atamwui eina thuida aja rāshungda Act semra kaji MLA marā kaji. Da i hi khiwui vangna khala da phaninglaga makhuimana, hi aja Doctor Rithinglongna theiraba, ina hi matuiyon kapai akha leira. Iwui ningli hi ithumna phākakhuila maningmana. 73(1)(C) hi. Ithumwui MLA bingna kakapila maningmana. Kha hi, iwui katheili, khangathuma Varivarana hi rāsangngai sāda, da khuidalei iya, hi mayonlu khala jina. Chieina ali ngahānkai, i matheimana chi. Thākha kha iwui ningli ai, Varivara chi hili zangsaisa. Khipānakha maninglaga va, ishāvāna maningmana. Ili protection khami hiya, aja rāshungda, atamwui eina leikasā ngarei ina mayon kapam hiwui pangshap hiya, 371(C) na wo. Thākha hi Varivarana na jiakha, Varivarawui kakhasola manganā jisira ithumva. Okathuiwuina jilala, okathuiwuila manganā jimala MLA bingva. MLA bingva law semlu 3(1)(C) na hāngngaira. Hiwui vang election sāki jina wo. Ina repeat kasāra, nathum manganāngaira pai zang. Kha ina yaron ngarā sāhaida, nathumli sakmeida hāngngaina iwui ringphā chi hili kho. I think, what do you think, that you are the leaders of today or you are the leaders of tomorrow? Kala nang hāngkara. Nathum aja kathānna ka, akhama kathānna khala? Hāngcho. Hāngcho na, i nathumli matheithura, kha thāda theidalei iwui ning eina. Akhamawui ka aja kathānna khala nathum? Akhamawui. Yes, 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 yes. Chida sāsāpa ja pāng phelāksa. I am the leaders of tomorrow. Tang? Chithāda okthuiki nei. This is my life. Rurida chiwui tungli, this is my life. Because leader khamathā kapang kajiakha iwuili mareimanara. Ithumna otsamla makāki jidalei, kha nathumna, you are the majority. Tang, majority sāhaoda, nathumna vote kasangpa china MLA sāki jina. Chipana law semthang, na ringphāra, nawui nao ringphāra. Chili doubt maleili khala, nawui ningkhamong maleili khala chi. Kaja nathumna majority sāhaomo. Leaders of today kaji khala nawuili pangshap leidalei da chi. Majority nana, nana kapangshap. Kajiwui vang da. Leaders of today kajili nawui kathem leira kaji maningmana. Nang, na hi paisa singhaira kajila maningmana. Kha nali pangshap chi mihaira, khipāna, sākhavāna mihaira, majority, youth. Then ara nathumwui pāngli leiya, jina chi. Ara, you are the leaders of today, not tomorrow. Tomorrow may come, may not come. Hi postpone masālu. Akhamawui chi arui sāhaolu jina. Khiwui vang aruiwui akhama sākida, asāma sākida. Chili kasoina, ishiwui kasoi chi. Chieina, ara hiya nathumwui kho hi. Rang, Jesu Khristana okathui khangachei hi mi 12 mang nanda, ara ina yangkha nathum 12 langdalei ve. Tangkhulli nathumna ngacheisapki kaji chi. Chi na ningmaong rāra. Hi ningmaong akha, the kingdom of God is not within your heart. Nawui wuklungli mazangrang aruila. Nawui ningli, as, i ningmaonga, jiakha chiya mazangrang. Chieina i hi maningmaong sāngaimana. This is my life. Hi iwui mirin kho da sāhaolu thāda. Lairik kathem, makathem, aja khamathā ri marei. Ang thāda, doctor na hāngngaira thangmi chi. Kha, hi 371(C) wui pangshap eina khi hāng. Ara, 371(C) wui pangshap eina Village Authority Act hila ngarumda kazatna ni. Village Authority Act li khi kapisangngai sā, SEPC na. SEPC na influence sālaga, tang, Parliament li, cho, khu kachidawui, Tangkhul khu kachidawui, Village authority hi law and order ana singra. Hithāda hi. Okathui phāyangra. Okathui hubuili ngarei akhali law akha. Okathuili, ithumna okthuida khalei hili. Manipurwuila law akha ma. Ithum kaphungwuiya law 2500 lāngleida khaleina. Khukachida law akha sempai. Which means, nawui tui chi masemmanlu, naramwui tui chi. Naramwui kateokha ngateili. Iramwui eina naram kateokha ngatei. Hi haisākhavai, law and order nana singra. Chi, village authority na singra. Khiwuivang kha nawui ngatei kho, okathuili nawui ngatei hāngkahai minei. Chieina nava, nariya India nala law masemmimara kho. India na law semmira da rākha, who are you? See, law and order ina kasingdei, na khipāda. Chilu nana, chithākha, India mazangpaiki jidala. Chithākhavai pangshap chi nali mikahaina, khuwui village authority. Khiwuivang kha to protect your identity and to protect your social custom. Hili Varivara mazangmana chi full rāluira. Chieina, thangkhamei chi, thangkhamei chi, Jobwui Bible pākha, Okris vānao da khazang athang ini, yuthing ini khararchān sāna chi. Vānao chi, thāda paizatri de kaphungli. Chikathā vānao khalei de, Okris vānao da. Ava aru pharukhui. Yang? So, ta na aru pharukhuilaga, kachuili thāda paikathuihaowa ava. Marai khok. Awui aru chili. Aru pharukahai chili ana chotda eina sākhuilaga, ya, seina sākahai haora. Mina naikahai haora, maphaninglāk kaji. Ana sākhuira kaji, maphaning kaji. Khiwuivang, thangkhamei chi, Varivarana ali masangmithuda. Chi bu ukhanangmara chi. Thao ringphālākna, football chuilākna kathakmeida, goal mazangpaira wui chiya, maningmara. Chuilāk eina zatdalei, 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 thālala awui anaopali mamarai. Marai khok khok. Thangkhamei maleithu. Ithumwuila chui. Asa meri iya thāda iwui kathei lāka chi. Hili rāngdala ithum makhaola phāhaira. Ithumna ringshapakha. Kaja ina mapolāklala kasā khavā china chu Tangkhulwui ngarei, Sarakhong ngarei, Brahman sāchang Taru ngarei, Zoithar ngarei. India marāpaimara. Kharā thang chi, law and order nana singkho. Chieina police la nana shichinra de. Police nana shichinlaga ari jail sanghaora. Kachāng akha. Zangdalaga agree. Khipāna shichinhaira da. Thangkhamei maramda mashichinthura chi, ili mikahai chi har thāda. Ha? Yonglu, yonglu jila har thāda, kathāda yonglu, i yongvai maning. Na yonglu na jila thāda, khon shoklaga mayonglu. Angachang lei. Chithāda praman sā chida nathum rungva thaora. Kha thālala, chi eina tangda sāpaida khui iwui ningli. Thāda pangshap chi ili mihaora. Yu, ojā Muivahli maungsangda ithumva. Ana ungra chi. Ibobina no, maungra chi. Khiwuivang. Ibobina hāngda de, Mister Prime Minister, law and order in the state is within my subject matter. Shut up. Kuphaola. Prime Minister ya na yuiwo. Then ara somda village authority na, "No, Mister Ibobi, shut up. Law and order in the village is within my purview. What do you say? Shut up." Khi ngahānkāmlaoda. Mazang. Ek nandari mihari mo. Yes, let Muivah go. Chi phungrinda. Otherwise, President luraki jini. Law hili ngakaishi sāpakha Ibobina. Chi pangshap chi mashichinthukta, Muivah maunglaga, Ibobili phenluili. No. Iva chithāda maphenmana. Iva kathei chuda, thāda ithumna makatheilāka chi. Aton tang khikha Churachandpurli, aramwui Women Society pasina, ithumli register sāmilu cooperative kajidara chi. Mamayā kaji awungana, women bingna masāpaimara, jihao. Athumna minister wuili vālaga, ithumli masāngasakthura iramwui awungana jida chi. Chieina ara khikhala minister pana SDO li kaso jina. Khu chili vālu. Thakda register sāngasakhaolu. Chikahaida ara khupa shi china, mavāranglaga ara SDO na letter akha pivākahaina. Khiwuivang eina register masāngasak jikhala women bingli. Jidara chi. Chili telephone sālaga ina hāng jina thāda. Atam akha ithumla makhamathāla phaningphunghaora chang. Chieina ina ali hānga. Nana ili shitsanga masangkhala. Shitsanga. Thāda sangura, nawui letterhead chi singlu sanglu, awungali. Awunga kongkai pa chi sangla sai. Ina ali hāng jina. Law and order hi nawuili khalei kho, minister na maleima kho, nang ningshapla, yes, ningshapla jao. Thākha ina kapi kaja. Law and order in the village is section 16 na ili mihaira. Chieina SDO, nana ngakaishida iramli chikathā sākha lot marāthaora, law and order problem leihaora, chieina nali tukki jina. Hina kakapi chi. Sākapam hao chieina SDO chi. Khiwuivang, khiwuivang. Law china. Village authority leiwo, pangshap chi. Chi shi kachin chi thanliya. SDO chi. Chi tangkahaina chi, awui pangshap chi. Ina yangkha Ukhrulli chikathā kasāra, kasāpa. Thāda matheiphung jina. Ajala sipaibing chithāda sāda leira. Hili. Achonthangwui tarik 19 thang chi akha shokra chang. Assam Rifles na. 42 Assam Rifles na. Athumwui permission makhuira, mazatpaimara. Hithāra hi. Kamjongli. Shok kaji matheikha thu. Chi shokka wo. Chieina Kamjongwui khikhala. Arui makāra khala. Chi shokka Somi. Somi Angkangna. Kathā sikra jida. Ai thākha nawuibing eina kapi kaja. Khuwui mibingli. Chithāda permission khuilaga mazatpaimana. Law and order village authority na kasingna, nana masingmana. Law and order chang, sipaina kasingmana kho. Chieina law and order athishurda, khikha sākha, khikha police station chila zangda, hi station kajina da, ana kapikahaina. Chieina, oh, ithum thaira da hānga. Aya, message sāmilu da, message sāhaira chi. Da withdraw sāhaira, ithum. Da pheokhamiwui chi kha kapimilu jida, ai da kapimihao, da kapimihao. Athum law katheibingli law eina sākha khim thamana. Chang? Kha arui chithāda lei kho ishi AFSPA hila thāda. Law eina ngararda hila. Khuishok haolo, khuishok, khuishok kaji maningla 1956 wui eina aja rāshungda. Chang? Chikathā chili kahāngna chi. Chikathā law chi semphungra MLA bingna. Chieina MLA bingna law semra kaji chi, ara. Hithāda semngasak kahaina. Section 16 li law and order hi village authority mihaira. Kaji hiya, chili Varivara zangphunga da khuiya. Ina kapola maningmana. Kha iwui identity hi masimānaranu da hili kapisanghai sai. Chiwuivang eina section 16 chi kathāda hāngli pākha, rules hi nathumna semkhuilu. Zaridei chi. Chithākha section 16 wui thuda ara Phamubingna, ithumva meeting sākachida seihā sākhuira. Who stop you? Chiwui preaching chi khisāda nawui rule li masangthu, sanglu kajina chi. Akup ramli seihā sākhuira, sangura. Meeting kachida zangkhom ngavaira. Rule sāhaolu chi. Chila rule sākina, thākha zangkhom amanna zukara. Nimra. Chi khipāna masāthu. Chi village authority li rule sembiki kaji chi MLA bingna chi masemthuda. Ara law semlu kaji chi masemthuda. Chang. Kala chiwui thangkhamei chi, Proverbs 2 wui 6 li, thangkhamei hi Proho eina kharāna. Thangkhamei chi masamphangthuda. Prohowui law masemthuda. For Christ wui law masemthuda. Chang. Athumli semngasaksa da nathumna vote sanglu kaji pongaina ina. Chi sākhavai Chi sākhavai athumli pangshap mihaira. Ara Ina okathui kharā hi, apong ari, ina okathui kharā hi doctor sākida kharāna, kaikhana zang. Doctor sākida kharei pa da doctor chi sāki jikhu. Lawyer masāpailu makhu. Ot akha, ot akha. Chieina ara ina okathui kharā hi MLA sākida kharāna jiakha, chi makhaning. Chi makhaning sālu jila masāmara dei. Law kasem makhaning sālu jiakha ana khiwuivang da mayāra khala kajina ara. Luke chapter 12 wui 13 li. Yarui ngachaiwui eina mi akhana ali hānga, Proho Jishuli hānga. Ojā, ishāvāna yarmi kahai ishāmeili kahāngmilu. Avāvana mikahai lan chi ilila mikahai ishāmeili kahāngmilu. Hina chi chinaoniwui case. Jishuna ngahānkai, mayara, nani khaniwui tungli bichar sāmi kala ngayarmi sākhavai ili makapangmana. I'm not authorized. Chieina masāmana ji. Kaphā ot paida, ani bichar sāmi chi da maningmara. Kapangshap mamithura avāvana. Masāmana wo. Chi sākhangai mi pali vāsāhaoki ji. Chieina athumlila ithumna Bible verse hi ning eina phungsakki kajina. Tang nathumna ara tui hi nganākhuihaoda nathum masākha nathum morei tāruma hi kathāosi. Chiwui kura kashina chi, ithum samkaphang hi. Iva ara thāda nathumli, I have shifted my burden upon you. Bible verse hi hāngphungra. Tamchithei sakphungra na. Chi maningakha, I am the leader of today kaji chi mashokki jihaora zang inaongarābing. Chieina ina thāda nathumli hāngngai pava, ithumna kaphungli vākha thing tarākha leida hi, mikhet sākapai thingmang kaphungwui ngahongbing hi. Aman kasāmang da hi. Chithālala, thing china mikhet thingthing shoksālala, zang, chakapang sālala, mikhet athā khamang eina kaphung katonga chi chuida chapkhuida. Chi mikhet chi zang, chieina nathumna chiwui mei chi sārkhuiakha, ngachei sapphungra kaji hi, nathum khuiphungra. Chiwui sokhami chi nathumwui tungli tāranu. Ningshihaira.